Bak filem mulai kali ko, ubilih nampak tadi. Bahaso sakoleh pernah awak mancaliak ubilih. Di HP nampak tadi ubilih. HP ni tu ubilih dah. Terus teranglah, lai pernah awak mancaliak ubilih? Mancaliak urang nan karajo e samo jo ubilih, pernah? Manyo. Tu, lucu aja awaknyo, manyo urang, eh. Kama tu ni, kaso kapuah, ha, uku Muhammad Arif dari YouTube tu kan tibo di kau kini, janai, mah. Di spanduk tu lebar, urang simpang, jadi soal lain spanduk tu. Oh, ke spanduk kan, spanduk, spanduk. Lai, yo. Ambo lah tangah malam, Pak. Ambo lah malam, Pak, ya. Terima kasih, para panitia. Urang dah baru pernah kami baliak, ndak ado tando di spanduk, ndak ado, sistem ndak ado. Baliak, ndak baliak aku ado, ini acara aku. Biarlah kuku ndak ado ngamen. Tangguang je, wak, jauah-jauah, tibo sistem ndak ado, spanduk ndak ado, tando awak ka tibo ndak ado, jalan. Mano mau wak ingkit? Banyak urang lain kan maundang, ya. Nah, ulang lai, Bapak Ibu. Jadi, makasih banyak panitia telah memuliakan kehadiran kami, tapi maaf kami talambat karena sesuatu. Ada sesuatu. Kan ada urang nak? Lai sanang ati. Sakik jo ati jadi apo lai? Andai nang tadi banyak. Dia ado aja lai. Andai apo tu? Nah, kini kita lanjutkan. Iblis. Manga karajo bini engkau? Tu mah managaru Rasul. Kama tu? Suruh kapuah, ha? Muhammad Arif tu kan tibo jo baliak ko ni. Mano suruh pesan tu, ha? Manga capek, ha? Ija sambilan ungku tu tibo lai. Oh, yo lo, ye. Singgah lu. Singgah awak. Takana di den. Sia namo tu laki urang. Laki urang ditanyo. Eh, iyo, bilo. Tahu. Itulah kau, tak singgah-singgah. Lah, laki-laki tu jadi kau. Bini nak baliak kalau, tapi mintuo nan bijak. Tu baa kok tahu ni, ijai kau. Pak Den. Oh, iyo, bini. Bini, oh, tapi patang ko lah pulang dia. Iyo, iya. Dek asik-asik maota, pagi jam 12 nampak oto ungku tu kalua. Ah, tu, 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 cik, cik, ungku. Ah, nak, lah, lah, dia pun kamera. Urang lah bagadang basobok jo ungku tu. Kau mau tahu ya, orang kecil dia pegang semua. Nah, tu balik pulang, balik. Anu itu dapek dek ubi. Bisuak lalu awak liak ka surau di Moe, muah jual singkaran. Karano paja tu ubi. Mato, surau, singgah lalu manga capek nah. Ndak den kau bili. Model tu nyak tu, memang dibuktikan. Kalau ndak jaleh, masyarakat zaman kini ko, Bapak Ibu, ndak tahan kieh cako dulu, Pak. Urang kini yo panampak kecekan ka lubang incek talingo ni. Oh, aku bilih ni, weh. Oh, tahu, tahu. Kalau dulu, ado cok lu bakilek, lah bakalam, bulan sangkok, tigo puluah, agak-agak, sampai ayo. Anu diliek, alah nampak, anu dimakan, raso, tibo tahu tumbuah. Itu dulu, kini ado juo, cuma ndak bara, ndak bisa. Lun bakilek, alah bakalam, alun diliek, alah nampak. Di jaleh awak tu. Alun diawai, alah taraso. Di paham awak tu? Lai aja lah. Kalau taimpik di ma, Pak? Tu bantuak. Kalau di ateh ndak taimpik tu doh, maimpik. Tapi awak urang Piaman tu kalabiahan awak. Taimpik di ateh, kalau takuruang, tu bantuak. Kalau di lua ndak takuruang tu doh, manguruang. Ah, kalau lah takantuak sanang lah. Lah takantuak lah duo aleh lagi. Mau kalau mamikir tu, Bapak Ibu di Pondok Pesantren Sananiyah, saya yakin, Pak. Tapi dia lah, dalam hak awak tetap membayarkan satamaik. Sudah tu nampak dek Nabi, Bapak Ibu, urang malah Iyo. Ah, karajo iko Jibril. Mangko kapalo e dilangkam. Iko Muhammad paja ko kapalo e lai, tapi indak baisi. Eh, wah, ko gawat, ndak gawat lai lah, eh. Baru sanak, ado urang nampak dek awak ni ndak bakapalo? Sia? Kau tunjuak ka urang ni ndak bakapalo. Bukan urang saudara dah. Sia ndak bakapalo, cubo caliak. Kadang duo urang kapalo empat. Kalau macet leko tu caliak lah leko tu mah. Ah, dia kata ada. Alah, palo, eh. Oh, palo, eh. Palo duo. Urang dituduah, eh. Palo e duo lo je. Ah, buku e duo lo tu. Mun napiak urang tu, Pak. Ya Allah. Ya Allah. Ah, karajo iko Jibril. Iko umaik engkau Muhammad di dalam dunia, kapalo e lai, cuma ndak baisi, ndak pernah subhana rabbiyal a'la wa biham. Ndak pernah mangado namo itu? Sujuik. Urang kalau ndak pernah sujuik, Pak, tando e sakik palo cok, oksigen ndak stabil. Fungsi sujud dalam kesehatan, Pak, menstabilkan oksigen ka rongga kapalo. Di kapalo ko beribu-ribu saraf. Kalau ndak stabil oksigen, banyak masalah nan ka tasuo, sakik mato sabalah lah, migrain lah, mato ndak muah lalok lah, utak sakik lah. Kamu ndak pernah sakik utak doh, kan? Kalau 42, 78, lahia 83, kan? Nah, doh, sakik utak. Sanang je utak ni, dah tibo kan semua masalah tu, sanang doh, pulang boleh. Terus sekali, mak you jalan, dia mati bodoh, alhamdulillah. Aku mau jual, oh, dah lah, leh. Tibo kamu malah ke jalan, dia ngomong, "Sudah, leh. Oi, sudah, leh." Kan dia, dia sudah. Baa manyudahan aja urang buah, eh. Sudah kau urang buah, salah lah, capek, itu sudah, eh. Nah, sanang ati tibo di surau tu, sistem ndak ado, duit ndak ado, urang baseserak je, sanang ati tibo tu. Ceramah 10 minit sudah, eh. Kecewa kaji ko murah, mahal kaji ko mah. Tipu awak je baseserak aja jauah aja, ndak kaden tunjuak angge kaji tu. Ayo, udah 40 tahun lah besok, nanti baru, eh, dua ilmu, eh. Jadi, pai, eh. Murah kaji. Jan murah, cek kau murah. Yo, cek awak tu, kalau padusi kau, kalau laki-laki, waang. Urang bilo dak maharagoi seorang ungku dan ulama, kaji dak ka dapek, yo, yo, yo. Ungku tu je maleh baco kaji. Ka dapek dek ati mah, ungku tu, tapi kalau model, Pak, Ibu, jak mulai sampai kini, liek do sumangaik ambo gandah, Pak. Karano awak lai sakumpua, eh. Cubolah sinan tujuah, wah, ka pisang tu tigo lah. Cubo ini kan sudah. Tadi, ambo tujuah lah, siap, ya. Kalau dulu ambo punyo ustaz sudah ko, nampakan harapan. Yo, mana mandakek. Ambo mana namonyo ambo mandakek, ambo mandakek. Duo ambo sendiri aja, ambo jawab, ya. Duo ambo main. Nyo usahoan, urang mambali, jo urang manjua tu harus dakek. Jadi, kalau ameh tu juo dibali. Mau baca tu. Di dalam telesik. Eh, ameh tu. Ameh segala lah. Nak picayo, dia ameh amat ni. Bali ameh, kau baca dia. Aku yo mah. Ko ceramah. Ah, abang tengah diri aku. Ilmu tu ya, ilmu basuci. Jadi, dia ilmu yang mesti jalan, ada basuh, ada kali kapal lagi. Kalau dah bersih, ada santai, ada ustaz. Bawa anak pandai, kalau siko yo semangat, Bapak Ibu. Abang ngaji lagi jam 2, kan? Boleh pindah ke 3, ya, Pak? Tolong ngaji lagi jam 11. Jam 12, tolong. Jam 1, tolong. Eh, lagi jam 2, tolong. Jam 2 indak. Ah, sudah tu, baa mako dilakak kapalo e, den ndak amuah sumbayang. Simaklah baik. Nyo lah karajo ka niniak tini, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjai. kijonyo den. Adi kijonyo den, aden ndak namuah doh. Di kijonyo juo, aden amuah je lai. Atau awak ambo ndak pandai doh balagu. Kalau ndak jadi tuanku, jadi artis ambo. Iyolah. Sangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Itu lagu mana mendekati jadi awaknyo mah. Jan bintang filem tu tunggu lagu, lagu awak lo nan ka laris. Lagu nini gu, ndak ado, jan. Ambo buek e. Batang e sangko paneh, sangko patang, kironyo ujan tangah hari. Disangko umua ka panjang, kironyo mati sabalun bala. Ambo buek e lah. Ambo cipta e lah. Jelas, wah, lo bunyi kalau di lagu e. Ndak lagu e apo-apo je. Sakik, lagu kalera. Sakitnya tu di sini. Lagu nan bermakna lah. Pagi makan, sore tiada, takkan luntur cintaku. Padamu lo cewek lo. Baju satu kering di badan, takkan pudar sayangku padamu. Kan lamak bamakna. Ko indak? Mungkinkah kita ting-kating-ting akan selalu bersama? Lagu ini maknanyo ndak ado. Setelah tu Nabi mancaliak urang baanam di Sungai Darah, setelah tu Nabi mancaliak urang manguntiang lidah, setelah tu Nabi mancaliak urang manyubuih muko, setelah tu makan, Nabi mancaliak urang mamakan dagiang busuak. Siapa ni Jibril? Ini umat Muhammad. Urang puaso nyo makanannyo. Nan halal lai, nan haram juo nan dicari. Nan halal ko bini wak halal, laki wak lai halal dek wak. Ha, jan dibubuek jo mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain. Nah. Mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain, nah. Jadi bubuek tunduak tak? Woi, tunduak jadi bubuek tak? Tengok ambil laki-laki tu, biaso jo tu, tu, tu. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Tereng, teng, teng. Lah tekan tuak? Lanjut? Ya Allah, sorry. Urang mamakan dagiang busuak adalah urang nan mamakan dagiang busuak adalah nan halal lai. Istrinyo halal, nyo selingkuh. Suaminyo halal, nyo selingkuh. Baru pai laki, baru alah telepon ni mantan, "Halo, assalamualaikum." Kenapa? Lunak sangaik kaniang ai pado lidah. Kalau manelepon urang lain, kok laki, eh? Di mana? Pasal ada noa, bali susu, susu. Takkan ada susu, di tantu ada susu. Susu ada tantu ada di tantu. Susu ada tantu di laki, Pak. Kalau jo laki tu bahaso, eh. Tapi kalau jo mantan, di mana? Di mana? Muah. Pakai muah, eh, belajar. sanang hatinyo. Kalau istrinyo bamuah-muah, babana jo urang lain. Cubo jo laki urang tu, "Halo, assalamualaikum, di ma, Bang?" "Lah ka rumah, lambek dah, udah pulang, muah, sakolah, muah." Jo suami, dah baru. Kok jo paja dah sisia jo bini. Banyak mangguak lo tu. Mangguak lo iyo. Tunjuak lo ado buku aja. Ambo nak manunjuak lo pemanagahan. Tibo Nabi di Masjid Aqsa, turun janjang ka langik, naiak lagi partamo, sobok Nabi Adam, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, sobok Nabi Ibrahim, taruih Sidratil Muntaha, Hadratil Qudus, inda Hajatul Ma'wa, inda Sidratil Muntaha. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kecek Tuhan. Dijawab dek Nabi, "Salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Baru asyhadu an la ilaha. Manggarik tangan. Maaf, ambo angkek sapajaleh. Asyhadu an la ilaha illallah. Jan acok nak atah, yo. Kadang panjang lo urang cari, eh. Ada pendek kawan, eh, pendek. Au. Kalau laki-laki, baru kau. Kalau barusi, itu nyo adalah. Ini judi kan? Apo ini namo judi, ini barusi. Kalau awak laki-laki, ado juo lah. Balipek tigo basatu duo, karajo tu barangkasa, salintah tu bona, aluih samangaik ujuang lapah, tingga Allah, zat Muhammad sifat, pulangan sifat kapado zat. Baa mamulangnyo Tuanku, cari kaji kapado guru masing-masing. Ya Muhammad, apo yang kau minta kepadaku? Maaf ya Allah, ambo ndak minta apo-apo. Kalau engkau tidak minta apa-apa, aku kasih kau gelar Habibullah, khawatim surah Al-Baqarah, dan sumbayang 50 kali sahari. Bara dapek sumbayang, Bang? Kini bara dapek? Bara dikurang Tuhan? Bara tingga lai Muhammad, limo tingga lai ka Musa. Ndak jo talok di urang Lipato, ndak jo talok di urang Pejunsang, ndak jo talok di urang Sumatera, urang Bukasua, urang Pariaman, urang Agam, urang Indonesia, anak-anak Minang, ndak ka talok di urang Suku Kapuas, limo untu tu doh Muhammad. Mintak pulang kateh baliak, mintak den duo kali saminggu. Ah, kecek Nabi, limo ko sudah elok ka. Kalau indak jo talok limo kali sahari samalam di umaik ambo, baganti jadi umaik Muhammad. Pikiakan pamisalan, sagantak ka pulang, sagabuik tabu di maliang, Muhammad Arif lah madok ka Pariaman kini, Pak. Pariaman limo tatak situ. Sinan, madok ka Pariaman. Cak awak samo-samo bapikia baliak batimbang. Lah payah manghadirkan sabulan di balakang maundang ambo labiah, Bapak Ibu. Sampai hari ini talambek jo tibo. Pi bialah talambek asalkan dapat. Kok talambek indak samo sakali rugi. Pi biar terlambat, yang penting kita sehat dan bisa paham. Kalau pulang Isra Mi'raj, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang, nan indak bakasapoan, indak jo kasapoan, indak bayutang, tetap jo indak bayutang, anda rugi menghadirkan Muhammad Arif hari ini. Puaso sok, Bu, ah? Baso kalau sanak, liek doa dek Tuhan rasaki salamo ko. Pacameh awak liek doa barasaki. Lai babawa ka surau. Mimma razaqnahum yunfiqun. Dan sebagian rasaki yang telah Kami beri rezekikan. Razaqna, Kami beri rezeki kamu. Mako indaklah kamu nafkahkan, kato Allah. Ka mangaji ka indak ko? Kaji pitih. Kaji pitih. Oh, sudah lah. Kok saya bikin Bapak Ibu, kalau awak kaji pitih, sudah mangaji, kumpuan pitih awak bala-bala. Ambo ndak tarimo kalau kumpuan pitih jo kado sabantuak urang tukang mangamen, Bapak Ibu. Ambo ndak sembarangan, ambo kalau mangamen ndak risiko, Bapak Ibu. Sudah mangaji ko pitih awak. Tapi kalau masih ndak mangaji awak, ambo kalau mangamen, ambo mati je. Akan itu doa, kerja tu 2000 seribu di sini. Awak dah jadi kicuh. Oh, berani lah, Pak. Ambo cak awak Kok tu je? Sado e sakali kena. Sado e. Tapi kalau ndak ado nan mangalah, kalau yo pun berhenti. Sorang e sakali, aku lah. Ndak pernah ka mangalah, kalau memang manggah aja. Tapi kau sudah mangaji, mau dengar, kau libala sorang, kalau ya. Kalau kan ribuan, kan yang "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Siapa ya Muhammad sakali mananam manjapuik sapanjang masa? Iko urang Kapuah nan tibo Isra Mi'raj. Amuah basadakah. Sadakah tigo kali, Bu. Nan partamo untuak awak. Nan kaduo untuak sagalo nan maningga, ibu jo nan katigo untuak suami kok ado nan maningga. Liek bawa sadakah nan yatim duo. Liek bawa sadakah nan maningga. Lai bapanjek kambia ditingga nan yatim duo kini. Lai bauni umah ditingga suami. Tolong sadakah duo ka bulan puaso duo. Kalau ndak dapek sumpahan Allah. Ado tu, Pak. Pitih banyak, awak rancak, pangkek tinggi, pi hati susah, dapek sumpahan Allah. Tanyo ka Buya. Kok mamurah juo urang iduik, awak iduik lo. Sato lo iduik. Sato lo iduik lo, eh. Tapi sadakah maleh. Pulai lah maningga. Ndak buliah sadakah, ndak. Kok kambia tanam pulai, kok pisang tanam pulai, kok umah dibayar pulai. Sadakah tu ribu dek am pulai, eh. Kok untuak suami ambo, wah. Liek ado suami lah maningga. Liek ado ayah induak lah maningga. Cubo ambo danga tu. Kalau ndak ado, beko mubazir juo ngaji. Ah, mati lah tu, banyak kan ngaji tu. Ndak ado lo, Bapak Ibu, ambo mamaso-maso awak tu. Cuma kami ko mambaco kaji. Untuak tapaham di awak, taamalkan di awak. Amin, ya Rabbal. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandah, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah Isra Mi'raj lah baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan oleh guru-guru kita tadi, dapat menambah